Ar y diwrnod gyntaf, wnaethon ni ymgynnull mewn stafell a siarad gyda'r darlithwyr a dod i nabod pobl eraill hefyd. A yn bersonol, des i fel i nabod pobl Cymraeg oherwydd wnaethon nhw roi ni mewn grŵp o pobl Gymraeg. So felly, bydd yn hawdd setlo mewn wedyn. Ti'n gyda tiwtor personol a ti'n cael dosbarth tiwtorio bach mwy personol mewn grŵp o dim ond 4 o chi. Ti'n cael mwy o canolbwyntio. Mae'r tiwtor yn canolbwyntio arnoch chi mwy wedyn os chi'n neud drwy gyfer Cymraeg. Fi wedi dysgu llawer o rhannau wahanol Mathemateg, amryw o rhannau. Nes i dysgu algebra a calculus a wedyn mynd ymlaen i hydrodynamics. Mae'r steil rhwng pob darlithydd yn wahanol. Mae rhai wneud y darlith bach mwy diddorol, wneud jokes, bach mwy witty. Maen nhw'n barod i, wel, mae drws agored gyda nhw i ni i allu ofyn cwestiynau i'r darlithwyr. A maen nhw'n barod i helpu dros e-bost. Byddwch chi yn enjoio fe, ond mae rhaid bod chi'n barod i weithio'n galed oherwydd. Mae'n werth i ddod i weld y lle, i dod yn gyfarwydd ar lle a i dod i nabod yr darlithwyr. Os bydd rhoi effort mewn a wedyn ni'n cael canlyniad da, mae'n neud i'n werth e. Mae'r lle yn gret, mae'r cwrs yn gret, mae'r pobl yn gret. A saith i weld dim reswm i beidio mynd.